Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya Pak Yanto di channel YouTube saya Yanto Tanjung. Channel belajar bahasa Inggris secara mandiri. Ada belajar TOEFL, IELTS, kemudian grammar, ada juga vocabulary, tips belajar bahasa Inggris. Kemudian materinya diambil dari buku saya 7 kebiasaan belajar bahasa Inggris yang efektif. Oh ya, sorry. Ini bukunya. Bagi yang belum punya silahkan dimiliki, harganya cuma 40.500 di toko buku Gramedia atau 37.000 di Shopee. Dan itu merupakan hasil penelitian saya ketika di Australia dulu. Oh iya, saya adalah dosen bahasa Inggris di Universitas Jambi, S1, S2, dan S3-nya pembelajaran bahasa Inggris ya. Dan channel ini sudah dapat 100.000 subscriber oleh YouTube, diberikan penghargaan berupa silver play button. Oke, nah dalam serial pembelajaran bahasa Inggris di channel ini ada satu seri yaitu Story of Song. Nah, pada pertemuan kali ini saya bicara tentang sebuah lagu yang sangat-sangat menarik ya. Saya suka sekali, puluhan kali saya dengar. Judulnya Jealous oleh Labring. Jealous artinya cemburu atau iri ya, tapi yang menarik adalah kisah dalam lagu tersebut, cerita dalam lagu tersebut. Seperti yang berkali-kali saya bilang, manfaat dari belajar bahasa Inggris melalui lagu adalah bertambahnya kosakata tanpa disengaja dan sesuai konteks. Jadi kalau kita belajar kosakata itu, Adik, jangan hanya menghafal 10 sehari tapi tidak tahu konteksnya. Harus memahami makna lagu, kata tersebut, maknanya, pronunciation-nya, kemudian jenis katanya dia sebagai noun kah, adverb kah, adjective kah, dan seterusnya. Kemudian letaknya dalam kalimat seperti apa. Nah itu kalau memahami sebuah kata itu mesti lengkap. Kemudian juga konteksnya. Kemudian pronunciation-nya, karena yang penyanyi adalah native, itu pronunciation-nya tentu jelas sudah pas ya. Dan kita bisa ikut bernyanyi dengan penyanyinya untuk mengepaskan pronunciation kita tadi. Dan tidak terasa sudah bertambah mungkin ada puluhan kosakata di dalam lagu itu. Lagu yang disarankan tentu lagu-lagu yang lembut ya, pengucapannya jelas. Kemudian kalau bisa lagu-lagu balada, ada cerita di dalam lagu itu. Jadi tidak hanya sekedar ya menganggukkan kepala karena lagunya menyenangkan misalnya, tapi juga paham makna dan cerita lagunya. Oke, tanpa memperpanjang mukadimah, kita langsung saja. Ini dia. Judulnya Jealous. Ada banyak lagu yang berjudul Jealous, tapi yang ini maknanya agak berbeda ya. Ini lagunya sedih sekali. Dia ditinggal oleh kekasihnya, kata Labring. Labring ini cowok ya, dia tinggal kekasihnya, diputuskan, dan dia bilang, oke, aku nggak apa-apa, aku baik-baik saja. Ternyata sebenarnya enggak. Dia tidak baik-baik saja. Tapi ada juga cerita ketika dia Labring ini diwawancara, sebetulnya lagu ini sebetulnya cerita tentang ayahnya yang sudah meninggal. Jadi dia merasa sedih karena dia melewati malam-malamnya tanpa ayahnya. Tetapi orang lebih melihat lagu ini adalah sebuah kisah cinta. Orang yang ditinggal kekasihnya gitu. Mari kita lihat. Jealous ya, cemburu atau iri. Nah, kalimat pertamanya I'm jealous of the rain. Nah, ketika Dede membaca ini, Dede kan bisa pahami kenapa di sini ada to be misalnya. Kenapa enggak I jealous saja? Kenapa I am jealous? Artinya ini adalah adjective. Jadi gitu cara menganalisisnya. I'm jealous, bukan I jealous. I'm jealous of. Nah, kalau jealous temannya itu of. Bukan at, bukan with misalnya. Nah gitu. I'm jealous of the rain. Aku cemburu pada hujan. Nah ini kan aneh ya. Kok cemburu sama hujan? Harusnya cemburu itu sama cowok lain kan gitu. Jadi ceritanya dia diputus oleh kekasihnya. Mereka tidak bersama lagi. Dan dia mengatakan I'm jealous of the rain that falls upon your skin. Aku cemburu pada hujan yang falls, yang jatuh pada kulitmu. Jadi yang mengenai kulitmu. Jadi dilihat kekasihnya
Mungkin main hujan atau apa. Jadi hujan itu menyentuh kulit kekasihnya itu dan dia cemburu terhadap itu. Kenapa? Ini menarik. It's closer. It's ini pengganti dari ini rain tadi. Jadi hujan itu lebih dekat daripada tanganku. My hands have been. Daripada tanganku yang pernah menyentuh kulitmu, kira-kira seperti itu. Kenapa? Karena kalau hujan kan menyentuh lalu masuk ke dalam kulit kan gitu, ke dalam tubuh. Sedangkan tanganku hanya menyentuh sedikit saja. Tanganku pernah menyentuh. Ini kan have been ini maknanya present perfect. Keadaan kejadiannya dulu tapi masih dirasakan sampai sekarang. Dan sudah lewat. Nah, silahkan dilihat di materi lain, Intermediate English Grammar, ada pembahasan tentang have dan has been ya. Di Intermediate English Grammar part 7. I'm jealous of the rain. Aku cemburu pada hujan. Kemudian dia lanjutkan I'm jealous of the wind. Jadi sudah of diikuti kata benda. Kalau tadi the rain, sekarang the wind. Aku cemburu pada angin. That repulse. Nah ini mungkin kosakata baru bagi adik-adik. Kalau tadi false, ini diikuti kata kerja ya. Repulse ini juga berarti kata kerja juga. Repulse. Yang berdesir. Through your clothes. Melalui bajumu. Jadi angin itu mengenai baju dari kekasihnya itu, dia cemburu pada angin tersebut karena angin itu bisa dekat dengan kekasihnya. Hujan juga sama. It's closer than your shadow. Jadi angin itu lebih dekat daripada bayanganmu. Bayanganmu ada di tanah misalnya. Sedangkan angin itu menyentuh pakaianmu, bajumu, atau ya kulitmu juga barangkali. Oh, I'm jealous of the wind. Aku cemburu pada angin. Nah, dilanjutkan cause. Cause ini singkatan dari because ya. Cause disingkat untuk menyesuaikan dengan melodi. Cause I wish you the best. Karena dulu aku mendoakan, aku mengharapkan, wish you, engkau the best of all this world could give. Aku selalu mengharapkan dunia ini memberikan yang terbaik bagimu. The best of all this world could give. Yang dapat diberikan oleh dunia ini kepadamu, aku selalu mendoakanmu seperti itu. And I told you. Ini bentuk lampau, ini juga bentuk lampau. Dan dulu artinya aku sudah pernah mengatakan padamu, when you left me. Ini kan namanya simple past tense ya. Kejadiannya ada dua kejadian ya secara bersamaan. I told you and I told you when you left me. Dan aku sudah pernah mengatakan kepadamu ketika kau meninggalkanku. Ketika kau memutuskan hubungan denganku, ketika kau katakan kita putus. Sorry ya, kita nggak bisa dilanjutkan hubungan ini. Kira-kira kayak gitu. There's nothing to forgive. Lalu kau bilang misalnya, maaf ya, aku tidak bisa melanjutkan hubungan ini. Lalu si Labring ini bilang, there's nothing to forgive. Tak ada yang harus dimaafkan. Nggak apa-apa, aku baik-baik saja. Nggak usah minta maaf. Kira-kira kayak gitu. But, yang menarik ini, but I always thought you'd come back. Kenapa aku berani ngomong gitu? Karena waktu itu aku selalu berpikir that you come back. You would ini bentuk lampau dari will ya, disingkat jadi you'd come back. Tetapi aku selalu berpikir bahwa you would come back, kau akan kembali padaku, tell me, dan mengatakan padaku, all you found was heartbreak and misery. Aku yakin bahwa suatu saat kau akan kembali padaku dan kau akan mengatakan bahwa aku hanya yang aku temukan hanya patah hati dan kesedihan, kesengsaraan. Maksudnya dia bilang nggak usah minta maaf, silahkan cari cowok lain, tapi dia yakin bahwa cowok itu akan menyakitimu, dia akan membuatmu sedih dan sengsara. Kira-kira seperti itu.
But I always thought you come back. Aku selalu berpikir bahwa kau pasti akan kembali dan mengatakan bahwa kau akhirnya patah hati dengan pria lain dan merasa hidupmu sedih, sengsara, merana. Nah, tetapi yang bikin sedih, it's hard for me to say. Sulit bagiku untuk mengatakan I'm jealous of the way. Aku cemburu pada kenyataan you're happy without me. Ternyata kau bahagia tanpa aku. Nah, ini kan sedih sekali ya, kita menganggap bahwa diri kita adalah seorang kekasih yang baik, bisa mencintai siapapun dengan sepenuh hati, tidak berkhianat, selalu setia, dan siapapun yang bersama kita pasti bahagia. Ternyata yang ini berbeda. Justru kekasihnya setelah meninggalkan dia malah lebih bahagia. You happy without me. Oke, next, I'm jealous of the nights. Aku cemburu pada malam-malam. Pada malam, tadi pada hujan, kemudian pada angin, sekarang pada malam. That I don't spend with you. Pada malam-malam yang aku tidak menghabiskan bersamamu. Karena aku tidak bersamamu lagi. I'm wondering who you lie next to. Aku bertanya-tanya, siapa kekasihmu yang sekarang itu? Siapa yang selalu bersamamu? Siapa yang selalu berada di sisimu? Oh, I'm jealous of the night. Aku cemburu pada malam. I'm jealous of the love. Nah, ini kan modelnya puisi ya. Tadi dia jealous rain, wind, kemudian nights. Aku cemburu pada cinta. Love that was in here. Cinta yang dulunya ada di sini. Jadi maksudnya kekasih itu kecemburu pada dirinya. Gone for someone else to share. Cinta itu sekarang pergi untuk seseorang yang lain untuk berbagi. Jadi tidak denganku lagi. Oh, I'm jealous of the love. Aku cemburu pada cinta. Nah, jadi Dedek, pertama yang Dedek perhatikan kosakata bertambah. Kemudian coba lihat struktur kalimatnya. Tadi sudah saya sampaikan misalnya kayak I'm jealous. Kenapa sesudah I'm ini to be? Karena sesudahnya jealous itu berarti kata sifat. Love that was in here. Kenapa cinta yang ada di sini? Was ini berarti kan bentuk pas, berarti dulunya cintanya ada di sini, sekarang enggak. Sudah lenyap, gone. Nah itu, jadi pola kalimat, kosakata, pengucapan, dan seterusnya. Nah jadi adik-adik, kesimpulannya mempelajari lagu tidak hanya sekedar melihat, kan ada tuh banyak di YouTube, terjemahannya saja. Jadi sebaiknya di print liriknya, kemudian dianalisa satu persatu kata-kata yang atau kalimat yang ada dalam lirik itu. Kosakata yang tidak tahu, lihat di kamus, tulis di atas kata tersebut pakai pena atau pakai pensil. Begitu cara belajar lewat lagu karena manfaatnya sangat besar sekali. Oke, demikian. Terima kasih atas perhatiannya. Kalau ada pertanyaan silakan di kolom komentar. Jangan lupa like, share, dan subscribe channel ini supaya saya lebih semangat lagi untuk memberikan konten yang lain. Saya akhiri, bila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. See you.